Ah, c'est bon. C'est Kassim. Ça va, ministre? Otsonira. Ewa. Watukufu murdunga wa harwa chaîne libre des Comores leo ra harwa mujwa domoni risi shere ufaya rais bahe wa independence Ahmed Abdallah Abderrahman risda limba unu dakwa aringa indépendance le 6 juillet 1975 et à Raloahitwa le 26 novembre 1989 vabo kila datia le 26 novembre ya para hunu domoni harba mozole wahe muwono babo dewolo nyuma babo mozole adziha babo na mshwaya adziha babo kila le 26 ya para waye wantu jo sherehi suku aralo hitwa msona wana hitwa babo wasprepare wasihuba wantu waje harwa hafla ishere hufaya Ahmed Abdallah msona monsieur Nasif Ahmed Abdallah umera wa domoni wa komina domoni uno do mana wahe babo yahi para sukurdeni wantu sherehi msona wanahe Sheki na Abderrahman wabani سواونا وبنيت على خمس شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج بيت الله الحرام اللهم اجعل خير عمرنا آخرة وخير عملنا خواتمة وخير أيامنا Funde Kasimo, ancien ministre Ratomia, Leora harbo mujwa domoni risisherehi risidunga ntongozina harba chaîne libre des Comores ini miongoni mwa chaîne ndibavu za Comores risidunga hafla ishere hufaya Ahmed Abdallah sifikiri maini evenement ndibavu na harbo mujwa domoni lehalo naam ini evenement ndibavu parce que président Comores monsieur Comores président de l'indépendance des Comores et à la salle harmo mujwa kwa domoni anira harmo haulia uno domoni de suku wandata babo speaker malo lazima ntwa media dua ile madhumuni ya media dua media na insi dua kama wenze inshallah wana hanisize na generation zijazo mtu ntongo afanya harwe insi halo marhaba fundi haki mtsoha babo
on a commandant Takfin soit Wasuli Arwezindong. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi watukufu, Wanyamaislamu, lo nakata Tanganya muhadhara 95 yangubatwa ahiriwa pebodi kafanya guguru wahiriwa kubali ndeka mweme na twele mpebodi. Sasa leo modeka kila mwa Tanganya habani haro njema zanyu mahabanyu fikra njema zanyu na waye Tanganya habani ha uhu watu wa guverneri bwana guverneri watu bwana Zaidu adungamana na ministri Mirwadi na generali pia mubigi generali bigi armea hobani wa huwa hobani makoloniali wabani wa hudungu makabanye kipo masha batu waho wa kontwa kasu yo kashina mtafuo wakati huu lo bani tumia mugurupare usalama usikao zero watu wafanye siasa ya siasa ya usalama hakwelu washinda shinde washindwa shindwa. Kwezo tukufu rija leo jefanye dua na kuna gadi mrogo tu nimkaribiseni nikaribise wa huu nyangu anzwani wa mwali wa ngazija wa maori Abdul Salami mjema za tutwana ajaban washmore unumto wa bangu nyangu hadi nyusi pia mjabani wadomoni hususan mwabusha wegita wa mtamdu tawajeje tawa Mungu ameutarongoa wabamba mtsangabi wajo pia ravan alhamdulillah rabbil alamin wamtakora ngafanya discours bila kujuba ni mlogo jerto fatiha rigera some yasin tede sunsi pia tungia ba envia mazekhiratu rasome yasin rege jeri ifai mafal. Assalamu alaikum Sheikh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله بن عبد المطلب الحاشمي صلى الله عليه وسلم على آله وأصحابه وأزواجه وذريته وإخوانه من النبيين والمرسلين صلوات الله عليهم. الفاتحة لنبي وصحبه الكرام. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فهم لا يبصرون سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم كل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم الطريق فكذبوه فبعثنا بثالث فقال إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون
قالوا ربنا يعلم إلا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا نطير بكم إن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب. قالوا معكم عيد وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجر وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة يريدون الرحمن بضر لا تغني شفاعتهم شيئا ولا يدركون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة فيا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من قبله من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في فلك مشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ نهلكهم فلا صريخ لهم ولا هم ينفعون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آيات من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا يطعمون ما يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة إذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تظلمون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم
فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه Risihea tarpare uju pare rione fete pia wahanu Ahmed Abdallah Adziwa. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له لا إله إلا الله الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله عليه وسلم أحمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن منافع صلى الله تعالى عليه وسلم على آله وأزواجه وذريته البيت الفاتحة. اللهم اغفر ما قصدنا لأجلهما ولهما المرحومان هدية لهما ليكون أفضل لهما من النار ومن عذاب القبر ومن أهوال يوم القيامة سبب ادخالهما في الجنة وجزيهما بكل إحسان إحسانا بغفران غفرانا وباء لهما في الجنة غرافا اللهم اغفر لهما وارحمهما واسكنهما في الجنة الفاتحة لهما. تقبل الله منا منكم وغفر الله لنا ولكم ولدينا لديكم واستاذنا مشايخنا المعلمين والمن لهم حقوق علينا جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات
الحياء منه أموات اللهم اغفر لهما وارحمهما الفاتحة لهما. آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم اغفر لهما وارحمهما. اللهم اغفر لهما وارحمهما. اللهم اغفر لهما وارحمهما. اللهم تجاوز عن سيئاتهما. اللهم تجاوز عن سيئاتهما. اللهم تجاوز عن سيئاتهما. اللهم ثبت أقدامهما على الصراط. اللهم ثبت أقدامهما على الصراط. اللهم ثبت أقدامهما على الصراط. اللهم إن كانا محسنين فزد في إحسانهما، فإن كانا مسيئين فتجاوز عنهما. اللهم لا تحرمنا أجرهما ولا تفتنا بعدهما، واغفر لنا ولهما ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وشاهدنا وغائبنا من المسلمين والمسلمات إنك أنت الغفور الرحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نعم. Mkusobe mikro yako. Kabla uba mikro. Vo, naam? Ewa. Senda hula. Ewa basi kwenda. Telefoni wa bojana na umuhu wa daula ata telefoni wa bojana hukumba sasa hapo ukeleka paraja. Au lazima rirungu hiyo bani. Wana wengine wa telefoni ndio makaparaja wenye washimwaje. Wao kwa sasa haya kwa mbele sana zao mara. ورد هلنا من براها رواي هولي يا أحمد عبد الله عبد الرحمن ونو رلاهيتوا le 26 novembre 1989 on a cas de urais wa Comores de père de l'indépendance wayazaliwa hono domoni de maana leo muona watu wa hudhuria Comores nzima ya hudhuria hono domoni msimona takfin so haba msimona Yusuf Jihadi gouverneur wa Shishwa Shanzwani na watu wengine ada bwana president watu wazali atahamsoma ka paraja kila mwahawayo ja. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwezi watukufu, kabla karajanrisa ya hafla arsenera tose na hutukuza na uheje biramu yatu ito tolwan na umuhu weljesh latu Colonel General Yusuf Jihad vamoja na gouverneur weliswa Lanzwan Bwana Dr. Zayed Yusuf vamoja na mamilitera asalia watukufu arsenara yutose wavona mkarib mtukufu
vamojana umera walbavu wakadalhan vamojana umera walbavu na wazir wa aménagement na wazir wa aménagement turso na umuhu weshisiwa akaliluwa na watukufu majeshi yahe umuhu waljesh wamujana wanyewahe wazir wa aménagement na wanyewahe umera walbav umera watu walbav situ risijua ma wana colonel wa jona hawan nede alhaji sheikh pia wao José, al, repos. Porte, al. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وإن الله سبحانه وتعالى لا يضيع أجر المحسنين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mtukufu Mheshimiwa Muhafidh wa Shitukufu Shamzwan Al-Haj Al-Dr. Zaid Yusuf Hafidhahullah, Mtukufu Wazir wa Aménagement Mtukufu Bwana Mirwadi, Mtukufu Mheshimiwa Umuhu wa Jeshi la Comore Al-General Yusuf Jihad vamujani delegation ya pia mwadungamana maja mujotukuzao hafla ya duaini mmera walbavu la hatu hunu mjini Domoni vamujana mamera madhamana ya serikali ya Liovani rangu ya ujuta ya nsini ni ya Joao Tatiaj madepite wavira na waleo mazekh matukufu historika zatu wasia utanu wa keswani shehwai rifaaya ni kadria na ishadil na makhalifa yao maulama uddin watukufu mahudhuria van wasu watukufu rahudhuria van hez daraja nzitukufu zatu tizangina sarise hafla nede humili ya Mungu rimtole Fatiha batu baba wuhur almarhum Alhaj Ahmad Abdullah Abdurrahman Al-Rais. Mwenyezi Mungu amlete wema ihazilo kwamba de yaifanya anaipari faida kiyama. Vavorsa risa Fatiha haumkaribisha Sheikh wa tarikat Shadhilia ya mjini Domoni Sheikh Hakim Ibn Said Al-Faqih arvi Fatiha falyatafaddal mashkuran maajura. وهذه تفضل وانتبه الحكام. بسم الله الرحمن الرحيم. سيد الأولين والآخرين محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وحلالا طيبا وتوبة نصوحا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انجه لنا منك المطالبها كلها وحقق لنا فيك الذي قد رجعنا الله. اللهم إنا نعوذ بك من الشك والشرك والشقاق والنفاق وسوء الأخلاق وسوء المنظر والمنقلب في المال والأهل والولد. اللهم اجعلنا من قبولين ولا تجعلنا من ودودين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الفاضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام الحمد لله رب العالمين. نعم شكرا وبارك الله فيك. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. رسيجا من القرآن الكريم هم كربشا وفندوات فضيلة الأستاذ السيد نقيب علي بحر فليتفضل مشكورا مأجورا أمام الميكروفون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كما
أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروني أذكركم واشكروني ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم الصلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم. نعم صدق الله العلي العظيم وبلغ الرسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. ووتكفو رسيجونجي هرمز خطبة رسيجاني خطبة يهارا نيتوكا دي هرمي نوتابيليتي يادمون رسيم كاربيشا ومانا والمرحوم الرئيس أحمد عبد الرحمن ندي الحاج محمود ابن حاج الرئيس أجر في خطبة حيلها يشفرنسا فليتفضل مشكورا مأجورا أمام الميكروفون.
ne bio haivua ne de kesi ngati. Monsieur le gouverneur, Messieurs les ministres, Messieurs les députés, Messieurs les maires, Messieurs les oulémas, Messieurs les chefs de service, Mesdames et Messieurs, honorables et très chers compatriotes, un salut particulier aux frères mahorais qui sont ici présents avec nous. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aujourd'hui, 26 novembre 2024, c'est une date anniversaire difficile à retenir aussi bien pour la famille de Al-Maroum, le président Ahmed Abdallah Abderrahmane, que pour la nation comorienne tout entière. En effet, cela fait 35 ans, jour pour jour, que notre président a perdu la vie comme chef de l'État, à l'intérieur de son domicile privé, avec son garde du corps, Al-Maroum Ja'far Abderrahmane. Cet ignoble assassinat a été perpétré par des éléments étrangers qui étaient chargés d'assurer sa protection. Nous sommes réunis ici aujourd'hui, 35 ans après, comme nous le faisons régulièrement, tous les ans, pour manifester notre reconnaissance à son égard, pour tout ce qu'il a fait pour sa famille, pour ses enfants, pour son entourage, pour le pays tout entier, et prier le bon Dieu afin qu'il lui facilite la vie dans l'au-delà en le plaçant dans ses plus belles demeures du paradis. Amen. Pour permettre aussi, surtout à nos plus jeunes compatriotes, de cerner quelques éléments de la vie de Al-Maroum, nous allons donner ici des informations non exhaustives relatives à sa vie personnelle, familiale et politique. Monsieur Ahmed Abdallah Abderrahmane est né le 12 juin 1919 à Domouni en juin. Il est décédé le 26 novembre 1989 à l'âge de 70 ans, à Moroni. Mais avant de continuer, je rappelle ici que M. Ahmed Abdallah Abderrahmane n'a jamais été fonctionnaire. Il n'a jamais été fonctionnaire aux Comores, comme l'ont été presque tous les politiques de sa génération. Sa vie professionnelle, il ne l'a exercée que dans le privé comme commerçant. Avant qu'il soit à la plus haute autorité de notre pays, comme conseiller général des Comores en 1946, puis occupa les fonctions de président de cette institution de 1950 à 1953, il est devenu sénateur des Comores de 1959 à 1973. Mais le système colonial de notre pays qui ne permettait pas à notre population d'acquérir des niveaux plus élevés dans l'instruction publique, M. Ahmed Abdallah Abderrahmane n'a pu faire que des études secondaires dans les écoles régionales de Majenga à Madagascar. Au niveau de la famille d'Al-Maroum, il se marie avec Feu Bouenirania Massondi en 1944 à Domouni en juin. Ce mariage leur donna 9 enfants. Après cet événement, Al-Maroum entama une carrière professionnelle qui débuta en 1945 à Domouni en juin, lorsqu'il prend la suite de son père à la tête d'une société d'import-export, spécialisée dans le commerce de la vanille, du copra, du textile et du riz. Ces activités étaient particulièrement lucratives au temps de l'autonomie interne comorienne accordée par la France en 1961. Par la suite, M. Ahmed Abdallah Abderrahmane obtient le monopole de l'importation du riz
qui constituait la base de l'alimentation comorienne. Sa carrière politique débute par son entrée au Conseil général français comme membre effectif de cette institution. Il est élu ensuite représentant des Comores à l'Assemblée de l'Union française, où il y siège de 1953 à 1958. Après l'avènement de la Ve République, il entame une carrière de parlementaire, de sénateur des Comores en 1959. Il est apparenté au groupe d'Union des démocrates pour la République, avant de prendre ses distances et rejoindre la réunion administrative des sénateurs indépendants. Dans des commissions au Sénat, il est membre de la Commission des affaires sociales de 1959 à 1961. Il rejoint la Commission des affaires culturelles de 1962 à 1973. Au Sénat, Al-Mahoum a eu une action très remarquable. La défense des intérêts de notre pays ne lui faisait jamais défaut. Ses interventions, lors des discussions dans les débats parlementaires, ont été toujours remarquables et très saluées par nos compatriotes. Plusieurs amendements à son initiative par rapport aux textes touchant notre territoire rassuraient les Comores. Devenu président du Conseil du gouvernement comorien, son intransigeance pour voir son pays évoluer vers l'autodétermination ne faiblit pas. Encouragé par les résultats du référendum de 1974, dans lequel les Comoriens se sont prononcés à 95% en faveur de l'indépendance, face au refus des Mahorais de vouloir rester dans le giron comorien. Le président Ahmed Abdallah Abderrahmane, président du Conseil du gouvernement, proclame unilatéralement l'indépendance des Comores le 6 juillet 1975. Dans la foulée, M. Ahmed Abdallah Abderrahmane, seul candidat en liste pour l'élection présidentielle, il est élu par la Chambre de députés à 99,94% des suffrages exprimés. 3 semaines après, Ali Swali, qui n'a pas apprécié notre indépendance unilatérale, a investi M. Ahmed Abdallah Abderrahmane du pouvoir le 3 août 1964. Enfin, pour achever ce périple dont la structure ne suit pas un sens logique réel, je donnerai les informations suivantes. Ahmed Abdallah Abderrahmane a été président de la République fédérale islamique des Comores pendant 11 ans, 6 mois et 3 jours. Au départ, il a été président conjoint avec Al-Mahoum, M. Mohamed Ahmed, jusqu'au milieu du mois d'octobre 1978. Ensuite, il a été élu président de plein pouvoir le 23 octobre 1978. Il est réélu le 30 septembre 1984. Dans ses premiers gouvernements, il a eu comme Premier ministre M. Salim Ben Ali et M. Ali Mouroudjaï. Après son assassinat, c'est Al-Marhoum, M. Saïd Mohamed Johar qui l'a succédé. Qui était ce grand homme à la tête de notre pays? Il nous plairait sans aucune arrière-pensée de relater son humanisme de la façon suivante. La patrie, la justice et l'équité étaient des idéaux que M. Ahmed Abdallah Abderrahmane ne cessait de démontrer. Toutes les grandes décisions politiques qu'il prenait prouvaient sa manière de chercher la sauvegarde de notre pays et l'unité nationale. Au niveau de l'éducation, au niveau de l'éducation, il a créé l'enseignement supérieur et l'a fait loger à Mvouni, en grande Comore. L'école de santé à Moroni. L'école normale pour les instituteurs installée à Pati, en juin. L'école de pêche à Mironti, en juin. L'école de formation technique à Wani, en juin. L'école d'enseignement agricole à Moï. Au niveau national, de grands établissements scolaires comme le lycée d'Omoroni et de Moutsamoudou, compte tenu de leur polyvalence, offraient des orientations scolaires à nos enfants au-delà de la classe de terminale.
En matière de télécommunications, la construction de la station terrienne, qui a complètement désenclavé notre pays dans ce domaine, est installée à Voidji. Le palais du peuple, qui permet à nos élus aujourd'hui de se sentir dignement à l'aise dans leurs travaux parlementaires, est construit à Ambra. Les infrastructures hôtelières du pays, telles le Galawa, Hôtel Ilan, tous deux 5 étoiles, permettaient à nos hôtes importants de se sentir dans un réel confort quand ils y allaient. Des grands services ont été créés partout dans le pays, la Sokovia, l'Onicor, et j'en passe pour aider nos compatriotes. Au niveau des transports publics, les Comoriens pouvaient se déplacer en toute sécurité à l'intérieur du pays. Au niveau aérien, la prise en charge du pays par la société Air Comore était là pour prouver, s'il en était besoin, combien les Comoriens ne souffraient d'aucun problème dans leur déplacement. L'ouverture des relations aériennes avec plusieurs pays, avec nos voisins, facilitait grandement le déplacement de nos compatriotes. D'autres moyens aériens officiels étaient également présents dans notre pays pour remédier aux urgences de tous bords qui survenaient. L'avion personnel du président et l'hélicoptère attaché également à la présidence participaient régulièrement aux urgences sanitaires de notre pays, chaque fois que c'était nécessaire. Des moyens maritimes étaient également présents pour nous faciliter nos déplacements intra-îles. Les grands investissements, aéroports de Ahaya et le grand port de Moutsamoudou, étaient là également pour prouver la détermination de Al-Maroum, le président Ahmed Abdel-Abderrahmane, vers le désenclavement de notre pays. D'autres œuvres qui étaient en cours et à venir montraient combien il se souciait de notre pays. Il montrait à chaque fois, dans ses interventions, ses préoccupations de faire que les Comores deviennent un pays de justice et d'équité, malgré leurs faibles moyens économiques. Le projet d'aéroport de Bambaoum-Tsanga, dont les études étaient presque bouclées, venait démontrer, nonobstant les critiques malsaines, une fois de plus, le souci du président de faire que notre pays ne souffre de rien dans tout ce qui peut l'aider à avancer dans son développement. D'autre part, l'aéroport de Ouani étant une piste en sens unique, et cela ne renferme pas les normes exigées pour accueillir les aéronefs en toute sécurité. C'est la raison pour laquelle Al-Maroum avait souhaité faire doter l'île d'Anjouan d'une autre structure aéroportuaire censée de mettre à l'abri de tout danger. Plusieurs infrastructures routières construites dans tout notre pays ont permis de désenclaver l'ensemble de notre territoire, ce qui a permis un développement rapide de nos régions comparativement sous la colonisation. En matière de santé, les Comores pouvaient faire face dans notre structure sanitaire aux petits soins qui ne nécessitaient pas de grands moyens technologiques ou de haute spécialisation de la part des soignants. La médecine était gratuite. La médecine était gratuite partout dans le secteur public et plusieurs traitements de nos compatriotes pouvaient s'opérer dans nos centres de santé. Au niveau de l'environnement, le secteur forestier était très bien protégé comparativement à nos jours. La déforestation démesurée a conduit notre pays au dessèchement de nos sols et à l'appauvrissement de nos cours d'eau. Or, le domaine forestier préoccupait grandement nos autorités de l'époque, de même que la protection de notre littoral. L'extraction des sables ne connaissait pas l'ampleur catastrophique d'aujourd'hui. Le ravitaillement en eau dans plusieurs de nos localités a été une réalité. Plusieurs travaux dans ce domaine ont été réalisés. Il va de soi que nous n'avons nullement l'intention de relater ici tout ce que Al-Maroum a fait dans notre pays. Néanmoins, pour l'histoire et pour favoriser à nos générations qui ne l'ont pas connu de s'imprégner de ce qui s'est passé dans le pays sous sa présidence, de citer dans cette intervention
un certain nombre de réalisations sous son autorité. En guise d'autres exemples, les bâtiments présidentiels de Paty à Anjouan, de Bonovo à Moélie, de Mavingoni à la Grande Comore, et j'en passe. Enfin, nous ne pouvons pas fermer cette allocution sans faire allusion aux nombreux bâtiments acquis en France pour loger notre représentation diplomatique, à savoir notre ambassade à Paris, Maison Alphand, la résidence de l'ambassadeur des Comores en France et la résidence du conseiller, du premier conseiller de l'ambassade. Le but d'Adnamboum était de faire en sorte que les plus hauts responsables diplomatiques soient logés par notre pays. D'autres réalisations importantes, telles le temple des hydrocarbures à Moroni en Anjouan, le pont hybride des hydrocarbures à Miroti en Anjouan, M. Ahmed Abdallah Abderrahmane était un fervent défenseur de l'unité nationale. L'unité nationale, l'unité nationale. Toutes ces actions politiques montraient sa détermination à faire des Comores un pays uni et stable, malgré parfois quelques divergences avec ceux qui cherchaient à lui ravir le pouvoir par des discours haineux. Ces gouvernements successifs étaient composés de telle manière qu'il y ait toujours un équilibre entre les îles. On le voit aujourd'hui, malgré son absence, plusieurs personnes qui ont travaillé avec lui viennent aujourd'hui auprès de sa famille lui rendre hommage pour manifester leur reconnaissance par rapport à tout ce qu'il a fait au pays et la façon dont il les traitait. Au niveau des relations humaines, M. Ahmed Abdallah Abderrahmane était un homme de grand cœur. Ses relations avec toute la population comorienne, sa manière de pardonner ses adversaires, même les plus irréductibles, ses rapports avec l'extérieur, même les plus dangereux, faisaient de lui un homme bon, tolérant et rassembleur. M. Ahmed Abdallah Abderrahmane n'humiliait personne, même les plus humbles. Il ne cherchait jamais à se comporter en monarque absolu, qui est prêt et éloigne ses compatriotes de lui. On le voyait comme il se rapprochait de ses amis de tous les coins du pays lorsque ceux-ci venaient à s'en rendre. Al-Maroum était un grand homme de la foi islamique. Les nombreuses mosquées construites dans le pays, sans oublier Mayotte, auxquelles il a personnellement participé à leur réalisation, sont là pour témoigner son amour pour notre religion. Malheureusement, en toute chose, il y a eu une fin. Les ennemis intérieurs et extérieurs de notre pays sont parvenus, le 26 novembre 1989, à lui enlever la vie. Monsieur Ahmed Abdallah Abderrahmane se savait menacé. Mais malgré les problèmes, surtout politiques qu'il rencontrait, il n'a jamais cherché à abandonner le navire comorien en pleine mer. Il a protégé sa famille, ses amis, son entourage et tous les Comoriens des désastres humanitaires qui seraient arrivés après sa mort. C'est la raison pour laquelle, malgré les menaces des affreux, il n'en a parlé à personne, et plus particulièrement à sa famille. Naturellement, ses ennemis plutôt, qui sont également des ennemis de notre pays, tout entier, se congratulaient lorsqu'ils ont appris l'accomplissement de ce crime odieux, sans savoir ce qui adviendra dans le pays après cet acte. Mes chers compatriotes, vouloir méconnaître ou chercher à cacher la réalité
de ce qu'a été l'œuvre d'Al-Marhoum, le président Ahmed Abdallah Abderrahmane, est une ingratitude que, sans nul doute, n'apportera rien à l'ordre du peuple. N'oublions pas que où se trouvait notre pays il y a une cinquantaine d'années et à quel niveau sommes-nous arrivés aujourd'hui, malgré quelques difficultés bien sûr dans notre vie. Aujourd'hui, on le voit, selon les plus illuminés, l'histoire est juge. L'histoire est juge. Al-Marhoum est parti. Al-Marhoum, Al-Cheikh, Al-Hajj, Al-Raïs Ahmed Abdallah Abderrahmane est parti shahid, comme disent les oulémas. Nous sommes persuadés que sa destination d'hier et d'aujourd'hui se trouve dans le grand paradis auprès de tous les gens de bien. Amina, Inch'Allah. Je vous remercie. Allahu Akbar, walillahi alhamd. Rukia, discours, au khutba, il y a côté que les soirs, d'imam Wana, ou al-marhum al-Raïs Ahmed Abdallah Abderrahmane, à l'état tarihni, bawar sijani barnamajiyatu, sijaba wana khutba, les notabilités bawar, yamjin domon, بيني إتوقع إلوها يشكمون رسم كاربشا فضيلة الأستاذ والخطيب سيد محمد صدرو فليتفضل مشكورا مأجورا.